Nuaing nanay pakota do partikian. Nganay tunga dua ke. Jadi mau lihat kami masalah horas. Di Punguata, di Tikion, Ima, saduhut nahita pinoperni oputay borsa judungan. Dohot, hahata, doka saboltok. Laos disodo nang boruta, bere doh ibebereta. Alay di buat bema pe nang robang na jaka pakatayon. Jadi yang jumulo mahita. Asa tumbar tua. Ima ya nak kota mulai arisa dari oto katikireng mangiut. Di guari mahita nang membuat godang ni tua take. Dan yuaing arang nungarus pero hatta. Tungau pinabadok nang sudi mahita ke. Mau lihat apa di tuhata. Numobi madia nak konami. Sada ari na bersejarah ma odi hamuna dua. Dinaung pinau jan itu hatta hamu di pasari pioni. Martangia kami saduhuna. Haha anggim. Ima poparan ni borsa junjungan sila basude. Manang yakok kamu tutu hatai. Asang giat nyan. Ripe naringgak kamu tujulanon. Di tonga-tonga ni sude masyarakat. Dumobi manang di jolon itu hatai. Alanitang yang nami di. Asa tumbar tua hita. Sisada ururan, sisada tahi, hita saluhuna, pinopar niyo putay. Nuampe, upita magodang rarage. Dihamu na malo nami. Gabi amang gabi. Asa tung marmula na ninggan. Marmula dohok nauli. Disude hami pinopar ni borsa junjungan. Nunga di sope hami marna tapak. Baim bajo amang, godang mula-mula, godang sopa, papungu masaluhunay, dohot na mangido alu-alui. Bamba, coba doh mula-mula. Jadi pinang idohon molo songon na singkap pejo tabay godang taon na mehemak waktu daurang ka aparasi dolina. Jadi nuaing mau lihat coba di tuhata lang apa na sotaboto dia pajodori alai nunga huberi nga jam sana lewat nga masih huru sampai dia ka waktu. Asa tung mangalia di parhorasan. Mangalia dia kanadinggan dihita saduhuna. Asa makira sen na daw akapasarian ro maju sen na jumono akapasupasu catu hatai dihita saduhuna lumubima dia nak kota di Tikion dihamu na malo nami laos na potong damang ma kodang lihat-lihat sahadi makan doktor hari
Jadi molotuk sopek kay natay sinang doho make ala ni bertikenon asa masih hora sakita ke. Jadi law songonima sa huduton nakaningan hamuna dua nang hita sude terutama to hamuna dua nunga tuk takas behu bigi hami tabigi hu di jalo hamu meme sia tu hatai dia do meme nai ima hatanai law si mahami akan na tuam naing pada mason nami itu ho asa hanguluh kamu na dua meme ni tu hata da jabaga coroi ima hatanai asa mangulu di hamui hatanai ai ido patudolo di pasu-pasu na nang sidalomu ima hagabeon hahipason doa kasih jamau di tangan musa itu akatikin mangiut na bertangiang doa miate jadi meme nami meme ni tu hatai para mason nami mei molotuk sokot dia biake biar rota lahomar meme hamu tarigo dia katiring kisi suara dan pasaton nami di bupatu hatamai pasrohan nami dangan di gudang na dia hamu otik ditinggal kon molotuk songot dia pehroro nami batung lasmara hamuna dumobima di anak do parumen nami songot ni pakiduan nami jadi baru tujolo mahamu ima satu bama tujolo majo iya bak angkui terserah Tuhan di sidana dua mah. Oke, jadi diamu nama lau nami. Nunga tuntak kaspe hatakina kaningan. Asa tuk tapa bohini debata tu halakina dua. Roma hamineng marmeme tunasida. Udu todamang ma kona parmeme.
rata. Jadi di hita salukna di paparan ni puta borsa dugdungan salukna ngai sok kita ripa. Na parjolo mo ate mataru tu hate na sawani hita salukna. Di hamuna di bapak tua mak tua nang di abang do yak kang boro nungan desor. Molotung pesoni na wo patu pahami. Songo patudulas nirana memenami tu hamuna. Bapak tua buhabe no tu kita terpatu pahami. Molotung pesoni las mo ribada muna. Las mal to dibuna dina patu pahami so dalam memenami tu kang boru dohot tu abang. Alani tu hatta mal dohot saluna tu hatta tong nama alia sariro doholon na serta tita saluna. Asa boy bang sana muse boy patu dia kaulan ular kanaudi. Alani pajang mamuta so ni mahata na jepe dono ku tu hamuna. Bona ada sutu bapak tua waktu nang akang abang do akang boru munate. Nasi sada hata beke, ngawe. Jadi molo padipudian nong sarama hita na boru take ya sata pasatu na cida. Jadi hamu baru nami. Bere doh ibe bere. Nuaing hupas hata ma partiket to hamu. Tole, hamu boru bere ibe bere. Ise masih tio mikau. Tu jolo ho na matua. Tu jolo. Ho na utua huida. Maulate ma dito hatta, maulate manang diamu na saluna. Di baga sa tikyon, marlas ni roha, amin, akaya na kumuna, ima dinong mabuka rumah tangga na baru, tulang ni mana poso do na tulang di baga sa tikyon. Las di baga sa salarion, majarok, pasu-pasu perbagaso, siya tuwata, marhite na poso na. Jadi kami tutong lo martami ang tumata di bata. Asang giat, gabe rumah tangga na berbahagia, tulang o do na tulang. Tuak ka jolon ni Ariaon. Di tuhata nang dihita sa luhna. Matutu. Jadi kami perkeleng muna. Olo. Di boto hamura ka situasi nuain. Jadi molo tung horap pengante peba. Ido. Kalau kami bambay no. Molo tung barong mapain tu na boy me. Molo tung barong aka na mapu na boyan na ba. Olo. Kung madihadapi mo. Bamba. Song ni marono namin na kara. Pita ma kontang. Jadi song ni ma di permusin namin. Ala na yung sopaw-sopaw namin mama, di ba sa tikyon. Raza ni hula-hula namin. Ba maksud tu, dia mana partusi. Iya. Oke. Alang-alang day di ba? Ido. Cocok. Tole ma, maju ma. Isa na idolo.
pangiluan nami ramar sopa mahita tutuhatai. Lumubi pangiluan nami akahula-hulam. Anggia ma di patu-patu hata di hawa kapasu-pasu tu akati keneng mangihut. Isi jamau di tangan. Lumubi dia kahai paso do akati isi torok di pinopar. Disika ni napi nasahak munai. Di tabai tu hatama di patupa di hawa karagam ni pasu-pasu. So ni mara horon nami. Horas samu baru nami bere do ibe bere nami napasahaton bahora sami salu nakahulalam nama jalu buti mana. Jadi nuai molo pedo serohatan nongan. Ba angko hami dohonon nami do rono hami mana beda behamu. Naksa mai karajani udah Molo asal mana naksia do sini rohata. Angko hami kahula-hulam ikepada moson nami dunai. Adai mau gumaro surata. Mau lihat degabi majala horas. Gabe jala horas. Jadi mau lihat tebari tu hatta. Malu ate manang di pumat taon. Lubumi ma dihita na marhamaranggi. Nang dia kaborta. Hami siapo bona niya suhutom makamolatehon. Saluhuna akka diharoromu. Ima na pasahaton akka na argai. Lumubi di tangyangmu. Tu yan akoton. Ang giya ripe na ringgan na sila ditulota. Lumubi ma di tuhatai. Di patu-patu hatama. Dia kasika ni naringgan. Doa karingkis itu suara na pinasa munai dihamu salu na hita na marhamaranggi lumubi boru nami. Doa katikining buho dia kapar saurat tamuse. Asa boy uriang muse. Bagat muse. Asa tapak kita songon na hudul. Tung udur song na mardalan hita na marhamaranggi. Atong bahu padamos mapadaho akwake. Kaya hita na mardongat tubuh. Atong si torok na kanamay torok rating na ruguma doho bulung na. Dihita. Paparan niyo puta bersatu duna sadu na marhamarangi. Torok mahahana, torok ratingna, torok manahu akaboruna. Tomani papadahan nami, dos marohata mangidu situtioi. Hutor soma, di hamuna malo nami. Asa tuksikop, tamo sutaro hami pasu-pasu cedebata. Songon nani dok nina matua binua multio mai, binai tu panuhatam. Bai masih tio-tio, laos padong matu asahata. Alanunga mangaradi hamiso nakarajan ula-ula. Roma hamuna saluna tarlumobi ma hula-ula nami margana 70. Los mangihu ma dohot akatulang nami. Sudima namarogwar hula-hula. Los kalian sali masuk mahamu karajani raja nami raja ula-ula nami. Mau lihat madiamu rajanya Mangboru nami marga Silaban. Jadi dihita hula-hula. Nabi Tupulu, sonak malela. Alanung ngarogor-agora ni Raja Nemang Buruta, tabay persiapan. Udut tusi, mangihu mandon, hula-hula nami sinurat, tulang nami pajaitan, sudema na marguar hula-hula, tulang bau nami si barani, asarap mo ita uduran, songonima pangiluan nami Raja nami. Oh, lamang kalau kami. Damang ma panomonon nai.
Hehehe. Mahisa tulang.
suhuton. Di pangiduata nunga dioloi nasida. Bersiap pitalah homano parajai asabor hatita. Dihamuna malo nami. Neng bor hatai mada poter rajai marsopa. Asarak marsopa tutu hatai manang yakoi nana kon namion. Nuai, bai jolo bodang na pas tuji. Bai. Bai. Tole.
magbunga-bunga do naktakan nami. Alanya makamang boru, Roma hami manabi nabi hamu. Alay malutuk songod dia pe. Sabi-sabi nami las maruha muna. Alay las disoma hami. Marmeme tuburu nami do hela nami. Atani nama dua idon naman dokon. Dopak marmeme anak. Las dopak do nang marmeme boru. Jok-jok ma hela nami do boru nami pajulo sa otik. Las dohok man yan. Gabi raja Si Batua ni ni boru nami. Mga labungin na sida. Jadi amak nama nami. Tapi curah dulu lah. Songoni manang di amuna tulang nami lupang gaol nang nalupa hami kerajaan dulu lah. Malotung pe bajar naor malotung pe manikopian nok kamuna kerajaan dulu lah. Posmaru amuna roro ay madawotok kamuna. Butima. Songono ba dia kalaiku bajar nahor. Songoni do nakaning padohani didok dubanggaol purba menalu alai sudema nasa hula-hula nami. Tarsongoni do pagiduan nami nakaningan. Sudema hula-hula nami. Bolo tukumura kami cowok kalaiku ba masih ora sama hita sesuai do waktu. Songoni ba pagiduan nami tuamuna. Jadi bersama tiko tu raja di hula-hula nami. Amang nama lo nami. Neng borhak mahami. Manabi-nabi. Raja ni Mang Boru nami. Marga Silaban. Hugut di mahami. Nalaho. Pasahato silas ni roha nami tu hela nami. Doho tu boru nami. Baik mana uparsia marpangiduak kami amang. Buluwoy sunak balila. Gabi po gabi. 500 ano po.
Kami mamani kopi ama. Memang kamang burot eh. Gabi rasa Makbar dulu. masih nami. Tinahumat tong wal tio binay batu panuatan. Baik damang masih tio-tio. Takas ma padung udamak tua saatan.